Shalom ras mejuah-juah nande bapa turang ras senina. I bas jam erpagi-pagi enda ibereken Tuhan kita kesempaten si mbaru, semangat si mbaru, e maka sigejapken kerina i bas perkuah ate Tuhan man banta. E maka patut kal kita ngataken bujur man Tuhan. Mari nande bapa senina ras turang, ope sidengkehken kata Dibata si jadi pergegeh man banta, rende lebe kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 499. Mari, ope sidengkehken kata Dibata, mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji dingen termulialah gelarNdu, o Tuhan, i bas kegeluhen kami. Ngataken bujur kami, enggo ka kami ipemenakNdu, iberekenNdu kami daging si mbugis, Tuhan, i bas erpagi-pagi enda. Tuhu, mbelin kal kuasaNdu tetap iarak-arakNdu kami. O Tuhan, i bas paksa enda pe mesih kal ate kami, Tuhan, ngorati kataNdu si badia i bas erpagi-pagi enda. AjariNdu kami, Tuhan. IdemiNdu pusuh kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngaloken kataNdu enda, janah pe ngasup kami makeken dalanken kataNdu enda sentudu bagi si ngena ateNdu. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Kitab Roma, bindu 3 ayat 23 seh 24 iogeken kami man banta kerina. Kerina manusia enggo erdosa janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Tapi arah pemere Dibata erpalasken lias ateNa, kerina manusia irembakken Dibata kempak diriNa arah pertebusen si ibahan Kristus Jesus. Ya, nande bapa senina ras turang, si jenda kata Dibata si man ogenta. I bas erpagi-pagi enda, nande bapa senina ras turang, uga nge penggejapenndu adi iogendu ngenca ayat 23 enda? Kerina manusia enggo erdosa, janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Adi bahasa Indonesiana nina, semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Adi si enda ngenca si oge, uga nge pusuhta? Memis si kataken enda kabar buruk kap man banta. Karena memang benar, kita semua manusia telah berdosa, kan gitu. Tidak ada pun satu pun manusia di dunia ini yang tidak berdosa. Artina, aminna pe si akap ia mehuli, ia tetap jadi manusia berdosa, ma bage. Ketika seorang anak lahir dari rahim ibunya, kan begitu ya. Ketika ibunya melahirkan, itu pun sudah dikatakan dia berdosa, kan gitu. E maka, nande bapa senina ras turang, dele nge ateta, adi si oge enda, aru nge ateta. Megogo nge kita, ih, kalak perdosa kap kita. Aminna pe kubahan si mehuli tetap nge aku ikataken kalak perdosa, ma bage. Enda ia i bas ayat 23. Kita semua manusia telah berdosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Dauh kita sirang ras Tuhan, ma bage. Adi bagi jembatan e, adi sange kita banci erdeherna ras Tuhan bage. Tapi kenca lit dosa, hubungenta ras Tuhan enggo sirang terpisah. Tapi i bas si enda nande bapa senina ras turang, Luar biasa kekelengen si ibereken Tuhan man banta. Lit kabar baik si iberekenNa man banta. I bas ayat 24 ikataken, "Tapi arah pemere Dibata erpalasken lias ateNa. Kerina manusia irembakken Dibata kempak diriNa." Arah ja? Arah pertebusen si ibahan Kristus Jesus. Uga pusuhndu adi si enggo ogendu ayat 24 enda? Ndai bet-betan nge jantungta i bas ayat 23 enda. Iya, semua orang berbuat dosa. Kita kehilangan kemuliaan Allah. Tapi kenca si oge i bas ayat 24, ada kabar baik bahwa si ikataken i bas ayat 24, "Tapi arah pemere Dibata erpalasken lias ateNa. Kita kerina manusia irembakken Dibata kempak diriNa arah ja pertebusen si ibahan Kristus Jesus." Artina Jesus Kristus berinisiatif, bage. Berinisiatif Ia reh ku doni enda guna nelamatken kita kalak perdosa. Sebab kai upah dosa? E me kap maut. Ertina, kita kerina manusia enda ilemparken nge ku api neraka kerina, me bage. Maut enda me neraka. Je nge inganta kerina e kalak perdosa. Tapi erkiteken kasih setia Tuhan, kasih karunia Tuhan, erkiteken anugerah-Nya, Dia datang ke dunia ini menjadi sama dengan manusia. Untuk apa? Kai gunana? Guna nelamatken kita kalak perdosa. E maka, kai si bahanNa? Ia isalibken. Guna nebusi dosa-dosanta. Guna membayar utang dosa. Makana i bas kayu persilang, Ia isalibken, ikatakenNa, "Tetelestai." Ertina, sudah selesai. Lunas utang dosanta, nande bapa ras turang. Lunas, enggo imateraiken kita, lunas nina. Ertina, kita kerina enggo jadi sikerajangen Dibata. Kita kerina anak-anak Dibata. Maka terteh nge kita, uga kita enggo lahir baru, enggo kita hidup baru. Nggih. Adi i bas padan si ndekah, adi bangsa Israel, lit misalna ternakna, lembuna bage, me mbue enda tuanna, gelah ula tertukar ternak-ternakna ntah lembuna bage, gelah ula tertukar, e maka banna besi, panaskenna besi ku api, e maka buatna nahe lembuna ndai, capkenna besi si melas ah ku nahe ternak ah. E maka enggo tercap me melas e. Si ban ia capna, e maka e kap punaku e nina, la kap banci enda seri. Sebab kai? Kita sudah dimateraikan. E maka kekelengen Tuhan, sangap nge kita. Sangap kal kita kerina. Kita sudah dibayar lunas, kita sudah ditebus. Ngataken bujur kita man Dibata. Uga carana kita ngataken bujur? Jadilah saksi Kristus. Aku erbahan si mehuli, sebab Tuhan enggo leben kap engkelengi aku. Aku ku gereja, sebab Tuhan enggo nelamatken aku. Me bage. Lanai kita, "Aku ku gereja gelah Tuhan nelamatken aku." Tapi karena Tuhan sudah menyelamatkan saya, saya mengatakan bujur. Dengan apa? Pergi ke gereja, dengan berbuat baik, dengan memberikan persembahan. Karena apa? Karena Tuhan sudah menyelamatkan saya. Bukan ketika kita memberikan persembahan, ketika kita menolong orang supaya saya ini nanti dapat masuk surga, kan begitu. Tapi karena Tuhan sudah lebih duluan nih mengasihi saya. Karena Tuhan Yesus sudah lebih dulu menyelamatkan saya dengan darah-Nya. Nih, saya sudah ditebus, saya menolong teman saya. E maka sangap kal kita nande bapa senina ras turang. Mari sikataken bujur man Tuhan. Jadilah saksi Kristus si setia. Rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 273. Ingetlah min gelar Yesus, Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Mbelin kal kuasaNdu nandangi kami kerina kalak perdosa enda, Tuhan. Enggo ipeganciNdu gelar kami, lanai kami kalak si perdosa, tapi kalak si enggo terkelin. Ngataken bujur kami i bas perkuah ateNdu si mbelin, labo erkiteken kinibeluhen kami, labo erkiteken gegeh dingen kengasupen kami, tapi enda kerina bekas perkuah ateNdu. AjariNdu kami, Tuhan, gelah ngasup tetap kami ersaksi kerna uga mbelinna kuasa Tuhan si enggo nelamatken kami, gelah nteremna jelma tek man baNdu, janah ialokenna Kam jadi Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. Bujur i bas kataNdu si enggo nehken kami enda. Turah ras erbuahlah kataNdu enda, Tuhan, i bas kami kerina perpulungenNdu. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari, nande bapa senina ras turang, jadilah saksi-saksi Kristus si setia. Jadilah militia Christi, tentara Kristi, tentara Kristus guna erberita, ersaksi tentang kebaikan Tuhan dan kemurahan-Nya. Tetap semangat, Tuhan si masu-masu kita kerinana.